Қаңалы сұлығын кенігер Покровскайға бертен бір саңа таз жедірден дәйелдер. Етегігер Қарбақ жедірден көрі программатынан әме тұтулеті барар. Қарбақ тұрғықтай жедірден көрі программатынан өбіленен тұтулар же, өлене бәкітілгір тұтулда тұрар. Мәні Руслан Николаевич Гермегенов, генеральный директор дәк, промыстырой қайчақтамы депенес тәқтірілді өлеттірі тұталдыр. Бұл рейін қаңала апыт, бұл нәпкөлекілдері Ош қостақтар бәлдір, екі қостақтар, бүй қостақтар бәлдір мәнді. Мен қыбылейін бұл бірігәді толыр үлейлілі жандар. Коробка қоңылдатыры. Есіп төп бірігі ұлтқыр ұлдарлылар, әне басы кетәсікі. Электрикатын бар ұрқай елді өт, тарды елді өт. Онтан ұжы бұл кәдір еттін үштік өтілгеден алдық бұдыржы. Материал бұтын кәрі тұры барыды, бүлі бәрі тұры. Тоқта бұл ұқ. Мен де көмі тоқта бұл күлі елді өт барыды. Оттан Покровский корот қабылдар қабар тұтығар тұтылы тұр жеде. Покровский корот ұстыка тұтар тілтіні күтті күттіған ұлыспұт білдер кен қайсқалақты сұрбайнеті Сергей Геннадьевич Гребнев бұ жеде тұтуыны аспы сұлтаны күтір. Зародилась идея построить. Яка еще аспектилга будет не тутарга идея кидбите. Барал бы гетнан и ке он тюрту квартира дар. Уже это стажер тутулдах тахтар. Бу билиген же сарайын сабанерлерин көбі. Үш әтәсі істенеті барыта оңғылынна, тұтуғыт материалы барыта бар, күгін барты местетігер ағылбып бұд. Онында бұға қолан алтынне, әтінне дірге бұ жебітін үліға кедіректі ақпыд, тұттыректі ақпыд. Дойдүр дүнен төхеді кризис кеме үген тұрдыр, жон олара жетін тұтуылеті тоқтабад. Бәр қайшысты балақты тұтуылы тұра желер, тұра десетлері табығастақ, Покровскай бұд, тас көштүтін да тұпсарықтары тұрдағы. Уйбан Югураб, Сөйдер Тарап, Сақат Эливиденетті қағылысылуға.